chequeando a ver a qué hora abren, tú ves por la hora. ¿Me entiendes? Vamos a ver si está bien y cómo llevamos. Hay que abrir a las 12 para acá. Ojalá y abran a las 12. Ya habían pasado la aduana, la que está en El Paso, Texas, pero en mero San Antonio. En el condado. La vieja 3 sillas, Reading, Pensilvania. Bueno, aquí vamos. Aquí va el chino con su bultico de... ¿Es un bultico de qué, chino? Ahí no hay nada, Ahí hay no una hay- R15 y una K47. No hay nada. Oh, pues dame que llamarlo a él, llámalo, dile que la traiga. El faro de una patrulla se vio volar por el aire. Así empezó No, tiene que aquel llamarlo, combate. Mira qué cosita ahí. Tráigalo para acá. Y la pone aquí. Vamos a ver qué el chino saca aquí. Mira. Ay, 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 ay. Ay, el senadorito es. Pero el niño, es un lío el niño. Va a tener que ponerte a ver para cuando volvemos video en YouTube cómo se... Solo las cruces quedaron, 4 eran del carro rojo, los otros 3 del gobierno. Por ellos no se preocupen, irán con Lino al infierno. Soy el jefe de jefes, señores. No, no se puede mover esa de ahí. Dame un video, espérate. Ahí voy, dame a ver, dame un tiro. Toma, agarra ahí. Ahí, ahí. Dame a tirar dos tiritos. Sobe. Espérate, para grabarte yo también. Ya, espérate. Déjame grabar. Muchos pollos que apenas nacieron. Sigue. Sigue ahí. Ahí voy a apuntar bien. Ya. Saca el peine y soba. Saca el peine y soba. Vas ordenando. Mira, venga, que le voy a enseñar. No, ¿qué me pasó, Wilson? Y yo probé, ve la vaina antes yo te lo bajando. Pasaste por ahí, tú le viste, pero... ¿No estaba dándole a esta era? No, que ella era que tú le estabas tirando. Mira lo que veo que era Ese fui esta. yo, güey, Palomo, güey. Darío que no lo mande. Es que a lo mejor con la GoPro, güey, que tumba la sombra de arriba, así lo edita. Qué mita está preparando Winsor aquí, Yo navego debajo del agua y también sé volar a la altura. Dale, chino. ¿Está bien? En las cuentas se lleva una regla. Míralo bien. Dele. Pip. Como mueve.
le di que saque chispa ya. Duele, duele. No, no es que duele, sino porque tú sabes que no hay mucho. Y el jefe de jefes, señores, y decirlo no es por presunción. Muchos grandes me piden favor. No, yo lo voy a agarrar. Hay gatillo ahora, todo esto no lo intento soplar. Ahí, ¿verdad? Sí. Agarra bien, busca y punto. Ya ahí está grabando. Vamos a grabar con los dos. Dale, busca y punto. Ya lo hallé. Ahora, ahí. Qué bacano, Dios mío. Ven, Chino, tira. Oye, por un suelto. Toma. Hey. Está grabado. Vamos, trae esa vaina. Cuidado con el gatillo nada más. Con la pistola le pego yo allá. Tú ves que es de este lado que tengo que usarle, ¿verdad lo que usted dice? De derecho, Pero Le grabe ahí. que tú... Espérese. Que no, yo no lo cerraba, pero yo tengo los dos abiertos. Dale, champion. Que yo no lo cerraba, la Winston. Dejamos un peine. Súbala rápido para atrás. Sí, yo cuando comience mi... ¿Que le da rápido para atrás? Sí, súbala rápido. Ya. Yo solo tiro para atrás. Duro, jala para atrás. Yo sé. ¿Está grabando? Dele. Ahí. Este sí es el día ayer. Sí, papá. Bien. Miramos cómo... Bájalo más, está subiendo mucho. Ya, está bien. Tiene que bajarlo. Bien, Ya aquí con un 4 está bien. doctor. Déjame tirar uno con esta chiquita que no han tirado. Sí. Champion, coite ahí, venga aquí. Déjame, que no tiene mucha presión este bueno. Teléfono. Yo lo llamo ahora, pa. No, yo lo llamo ahora. No te asustes, tranquilo. No te asustes. Esto es lo mismo, vea. Esto es un R15 también. Darío, cuidado. Sí, no, estamos bien. Ah, no, esta es bacana. Tíralo rápido. Toma. Sí, ya que el hombre. Es que va por ahí tenemos balas para quemar. Póngalo a tirar, Déjame tirar ahí con este. Venga, cuéntame el gatillo. Espérese. Espérese para grabarlo. Yo soy Chacoita y señor, el hermano del Señor de los Cielos. Mirando para el frente todo el tiempo. Ahí está el hombre, vaya, que tiene vaya ahí tirando. Vaya. Ahí. Sí. Creta, qué presión. Ya se acabaron. Se encaquilló. Ya son más fuertes. No, creta, qué presión, déjame ir acá. Toma. Este tiene ahora. Ese Qué presión, Dios mío. sí es bacano, Ese. Sí. La mira de ser mejor. Es que no, o sea, esta mira es más cara, pero aquella. Le pegué el plástico allá, veo los arranques. Ya se quieren pelear con el gallo. Vamos, otra vez. Estará a mi altura, pues Ya, tiene una presión de pinga. muchos años. No pienso dejarles el puesto La caída, donde yo me la paso ordenando. Mi trabajo y valor me ha costado. Chino, déjame. Tiene dos más, tres. Tres. Darío que lo tire. Está todo. Me quité. Dele. Tíralo, vaya. Tiene que sobar, tiene que sobar. Esta. Con una mano lo van a agarrar, ¿no? Sí, Soba, sóbala, sóbala. Ahí. Dale. Cuidado. Ya ahí. Presión tiene esta mano. No, ese y este es lo mismo.
Lo que pasa es que la mira. Dele, más. Dele. Tiro, son 300 Tiene que y pico abrir de- el martillo. Ahí ya, ella no Ya. tiene. Déjame caer algo ahora. Mira cómo quedaron después de todos los tiros. El que quiera ser hombre derecho